Ini satu kitab pada menjelaskan tentang minuman. Yang pertama, dinyatakan definisi daripada minuman-minuman yang haram. Yang kedua, menyatakan had tindakan-tindakan agama terhadap ureuëng yang meminum minuman yang diharamkan. Yang ketiga, menyatakan siapa yang berhak mengambil tindakan. Yang keempat, menyatakan ta'zir, yaitu tindakan yang tidak ditentukan oleh syarak, terserah kepada pemerintah. Selanjutnya, orang yang berhak ditakzir. Nyang keuh limong boh pembahasan dalam kitab Asyribah. Jam'u syarabin, kalimat asyribah jamak yang mufrad jih syarab. Syarab nyan kalimat masdar dengan makna isim maf'ul. Meunyoe masdar perbuatan geutanyoe minum, tetapi di saat masdar bermakna maf'ul, jadi makna sesuatu yang diminum, minuman. Kullu syarabin askara kasiruhu haruma qaliluhu wa kasiruhu. Bermula tiap-tiap minuman yang memabukkan banyaknya minuman, niscaya haram sedikitnya dan banyaknya minuman. Minuman nyang watée tajieb le mabök, huköm jih hareuem, boh niet, boh le. Jadi, takaran mabök watée le, tapi huköm hareuem niet dan le saban. Mabök ngon hana mabök pun saban. Kon beurarti minuman nyang memabukkan beu le tajieb sampai mabök baru hareuem. Cuma patokan mabök meunyoe le tajieb, beurarti meunyoe niet han mabök. Nyan meunyoe mabök watée le, huköm jih hareuem saban niet dan le. Jadi, bék jeuet keu alasan teuk. Meunyoe le mabök, berarti bék tajieb le, tajieb niet teuh. Keu meunan. Muphom, ya? Na taseuôt. Takaran mabök meunyoe le, huköm hareuem sama niet dan le. Bék panyang that tapeugah, buet-buet teuk. Meunyoe hana phon takaran lom, ka hana muphom lom teuk. Ukuran geukalon mabök meunyoe le, berarti meunyoe niet han mabök, tapi huköm hareuem sama le ngon niet, mabök hana mabök. Nyang ka habéh surah. Ka habéh teupeue Aceh, hana muphom ka, hana tueng peugah lé. Beuh. Hareuem. Ukuran mabök meunyoe le. Meunyoe le tajieb baru mabök. Berarti meunyoe niet han mabök, huköm hareuem sama le ngon niet, mabök hana mabök. Ka habéh lôn buliet dah. Han muphom cit. Berarti han muphom mantong tanyong. Kon hareuem watée mabök. Ukuran mabök watée le. Geupeuduek huköm hareuem, niet le mabök hana mabök. Habéh. Kaum buliet nyang ka jeuet rhom bak bintéh surah. Kamoe beuet jameun lagée nyan. Ci buliet surah siat, beureucet lom bak bintéh nyang keu lagée nyan. Nyan hana payah kalon ibarat lé nyan. Ka keusimpulan buliet. Teuntang definisi ataupun takrif minuman nyang memabukkan, nyan bak qauluhu jam'u syarabin wa haqiqatuhu di dalam. Hakikat minuman nyang memabukkan atau definisi minuman nyang memabukkan, sesuatu minuman yang dibikin daripada air buah anggur. Nyan makna phon. Sigohlom geukias peue laén. Makna phon bagi minuman nyang memabukkan nyang geupeugét dari ié boh anggor. Óh geukheun peugét, tacok cuntoh tapée. Berarti dari breueh geutagun keu bu. Nyan mantong bu geukheun. Di saat bu ka geupakée ragoe geuprom, baru tapée. Meunan cit nira daripada boh anggor, phon boh haleue geupras, geucok nira. Haleue mantong, suci mantong. Nyoe nyang hana muphom lôn, peue na geuboh untuk menjadi arak. Peue na geuboh dalam nira boh anggor sehingga jih menjadi arak. Meunyoe ét boh, nira mantong haleue dan suci. Di saat jadi minuman nyang memabukkan, nyan baru najis, haram. Cuma karena hana tom geupeugét bak geutanyoe, hana tatu'oh, meunyoe tapée ka tatu'oh, ragoe sagai geutamah. Peu kheueh nira boh anggor untuk menjadi khamru atau arak na pakai ubat, peue hana? Teukeudi hana. Saat jih ka beurubah, óh tajieb le mabök, berarti ka beurubah nama dari nira boh anggor menjadi khamru dalam bahasa Arab. Arak nyan hakikat minuman nyang memabukkan. Nyoe kon hakikat di ateueh diyueb makrifat, definisi. Karena dalam tasawuf kena syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Nyoe kon nyoe. Hakikat zati meunyoe istilah mantek. Haddun, definisi. Meunyoe istilah mantek, haddun kheun. Definisi minuman yang memabukkan yang aslinya adalah nira buah anggur. Kon phon kon, saat ka jadi minuman yang memabukkan. Jadi, kureueng paih bacut hana tateupeue cara peugét peue na geuboh. Kemudian, nyan nyang asli droe jih khamrun, minuman yang memabukkan. Laén na iduek phét. Iduek phét. Tadeungoe-deungoe na nyan, arak nyang oplosan, na inoe. Arak nyang oplosan nyan kon asli, nyang asli bunoe ié boh anggor. Nyang oplosan nyan dari barangkapeue mantong ipeugét, asai hasilnya memabukkan, disamakan hukum dengan khamrun. Kemudian, dalam kitab nyoe geupakai kalimat asyribah. Kalimat jih jamak, mufrad jih syarab. Syarab dengan makna masyrub. Na keutinggalan. Apakah hanya minuman? Tidak termasuk makanan. Ya. Minuman nyang geumaksud hinoe termasuk makanan. Nyang keujeuet, tapi lôn peugah Quran, hadis, kitab. Hanjeuet geubaca lé ureuëng muphom makna lughat. Lughat nyang na jeuet geutanyoe, tabaca kitab. Até pakon na makna murad. Meutuléh masyrub, meunyoe terjemah jih minuman, makanan masuk. Jadi, kon hanya minuman mantong yang memabukkan haram, najis, makanan pun bila memabukkan haram. Betul. Peue nyang tapajoh? Ék piun. Kon ék punyueng. Apiun. Nyan leuki di jih. Lôn kalon hana cit ureuëng peugah. Dan kon tacom, kon tajieb, tapajoh. Haram cit, karena memabukkan. Jadi, Kitabul Asyribah, maksud dari asyribah, minuman yang memabukkan, termasuk di dalamnya makanan. Definisi jih tentang haram hukum saban. Bunoe ka lheueh tajelaskan tentang minuman, jinoe makanan. Makanan, watée tapajoh le mabök, nyan hareuem. Sama hareuem niet dan le, tapi na beda. Meunyoe nyang cair najis, meunyoe kon cair hana najis. Jeuet tapeutamong ganja ju. Ganja kon tajieb, tapi takalon tapajoh. Meunyoe le mabök, nyan huköm hareuem niet le saban. Tapi karena jih kon cair, hana najis. Nyoe bèk ilée tadong rot peundapat, meunyoe ganja jeuet asai bèk mabök. Jadi meunyoe ureuëng jameun meukat kupi nyan bak poncong saréng na aneuk ganja padum nyoe. Maka ureuëng wét-wét keunoe keudeh han roh bak keudè laén, bak keudè nyan jih. Ureuëng magun teutap geutiek aneuk ganja lam masakan hingga tapajoh meuri mangat dan mumang neubacut. Nyan beda meunyoe minuman, meunyoe minuman haram sedikit dan banyak. Tapi meunyoe jenis makanan termasuk ganja, beumabök baru hareuem. Meunyoe hana mabök, hana hareuem dan jih beda dengan minuman. Minuman najis, tapi yang namanya makanan hana najis. Kon cair. Yang berdasarkan hadis, meunyoe hana salah, "Kullu muskirin haramun." Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya haram. Tetapi tentang najis, meunyoe cair. Meunyoe hana cair, lagée bakong ganja nyan hana najis. Nyoe berlainan dengan pendapat sidroe ulama geutanyoe di Aceh, tapi ka almarhum, enggak nyan termasuk bakong najis. Aku peugah alasan, tapi hai ka bak ulée teuh. Asal usul kejadian bakong, oleh soe pula jameun phon that, jak toh ié Iblih bak peureudée bakong. Jadi ié Iblih nyan diserap oleh akar hingga dikirim ke daun. Jadi bak daun bakong nyan na najih diserap bunoe lé akar. Tacang ôn bakong, tapeujak keu bakong, berarti mantong najih. Tamé lam kieh bajée, rukok nyan han sah seumayang. Trok bak keunan na peundapat ulama geutanyoe nyang anti rokok. Meunyoe bak lôn, anti rokok, tapi hana trok keunan surah. Dan mé-mé rukok mudah-mudahan sah seumayang, tapi nyang gét bék neupiem, keumah na ujong teuh. Saboh sibak rukok 2 menit kureueng umu. Kenyataan ureuëng-ureuëng peurokok awai geuwoe bak Allah. Tapi meunyoe droeneuh galak beuawai neuwoe na bagah meurumpok ngon Allah, neupiem rukok beuhabéh meulimbong bungkôh siuroe na peue-peue. Wa hudda syaribuhu, di samping hukum meminum minuman yang memabukkan haram, dihad akan peminumnya. Makna had geucok tindakan, nyan tindakan meunurot buet. Eunteuk geupeugah ukeue. Nyang penting gohlom glah huköm ét hareuem mantong. Oh tacéb minuman nyang memabukkan, geutanyoe ka mengerjakan perbuatan yang haram, di samping nyan na tindakan. Na geupeurintah lé agama geutanyoe geuyue cok tindakan terhadap ureuëng nyang meminum minuman yang memabukkan. Sedikit ada minuman atau banyak. Karena bunoe memabukkan watée le, watée geubi huköm hareuem kon lé nyang keu le. Niet dan le teutap hareuem dan ureuëng jieb teutap geuhad. Walaupun watée geujieb niet, óh lheueh nyan hana mabök. Keunong tindakan meunurot peurintah syarak ateueh gobnyan. Keucuali nyang hana geuhad, aneuëk miet, ureuëng pungo, kafé harbi, kafé zimmi, dan ureuëng nyang dipaksa diceukak bak takue, ka teuhah babah, iplé teuk arak u dalam. Kan han ék geupeutheun nyan. Teuuet nyan kon geujieb nyan, dipaksa peujieb, hana keunong had. Nyan langsong imat, imat bak takue iceukak, teuhah babah, iplé arak. Wa kadza mukrah, demikian ureuëng dipaksakan atas minumnya minuman yang memabukkan, dasar di atas pendapat yang muktamad. Beda muajjar dengan mukrah. Meunyoe muajjar hana ancaman, ipeuhah babah, iplé arak, nyan muajjar. Meunyoe mukrah, hana imat geutanyoe, parang sagai imat. Meunyoe hana neujieb, kutak neukheun nyan. Jadi idang keudroe, tapi na tata tertib droe kalon. Pertama, ureuëng ancam nyan bit-bit secara zahir ditindak peue nyang diancam. Ancaman bunoe tak bit-bit itak menurut zahir. Yang kedua, ureuëng yang diancam tidak sanggup mengelakkan walaupun dengan lari. Han ék geuelak, walaupun ngon plueng, hana cara plueng, ka ikak aki binti jih. Nyan mukrah ikheun, dipaksakan. Dari ureuëng yang dipaksakan ka seb syarat paksa, teukeudi geujieb, hana keunong had. Fala yuhadduna, maka mereka terdiri daripada kanak-kanak, orang gila, kafir harbi, kafir zimmi, orang yang dipertegukkan minuman keras dan dipaksakan, karena tidak taklif dua yang pertama. Aneuëk miet dan ureuëng pungo hana termasuk dalam mukallaf, gohlom geuberatkan huköm. Dan dua yang akhir, yaitu muajjar dan mukrah. Wa adamu iltizamil mutawassitin hirmata syarabi, dan tidak menerima hukum dua droe ureuëng akan hareuem minuman, yaitu harbi dan zimmi. Harbi kafir nyang diduek lam nanggroe droe jih, hana diangkée lom hukum minum arak itu haram. Dan meunan cit kafir zimmi, kafir nyang duek dalam nanggroe ureuëng Islam, hana jiteurimong lom hukum hareuem jieb minuman. Nyan pendapat nyang kuat. Wa muqabilul madhhabi tariqun hakin liwajhaini. Bermula muqabil madhhab itu satu kelompok ulama yang menghikayah dua pendapat. Jadi madhhab tariq qata', muqabil madhhab tariq khilaf, na dua boh pendapat dari tariq khilaf. Satu kelompok menyatakan geuhad, satu kelompok teun menyatakan hana geuhad. Nyan secara zahir Huköm dilikot baik haram minum dan keunong had terhadap ureuëng nyang na unsur keusengajaan. Meunyoe istilah kitab geukheun aliman. Aliman amidan, geuteupeue nyan arak dan sengaja geujieb. Jinoe, wa man jahila kaunahu ail khamri wa hiyal mustaddu min asiril inabi khamran fasyaribaha lam yuhadda li'udhrihi. Dan bermula seseorang yang belum mengetahui keadaan arak itu nyoe arak, dan dianya khamru yang dibikinkan daripada nira anggur. Hana geuteupeue geuh nyan, fasyaribaha, maka meminum ia akan dianya arak yang dasar hana geuteupeue. Niscaya tidak dihadkan karena udhurnya seseorang. Nyang keujeuet tapeugah huköm dilikot bunoe keupada keulompok nyang meungeutahui nyan arak dan sengaja geujieb. Deungon keuteurangan jinoe, sidroe ureuëng nyan hana geuteupeue arak, geupike ié kupi. Geujieb, nyan huköm hareuem hana ateueh geuh nyan dan had hana keunong. Karena le ureuëng ngon gara-gara jahil bebas daripada huköm. Tapi nyoe harus hati-hati, bék that-that neupeugah bak ureuëng awam, takot han timbul. Payah geunton ngon saboh teuk, membiarkan diri dalam keadaan jahil dosa besar. Nyan pageue ilée. Meunyo hana meuuntungkan ureuëng hana beuet, nyan lagée nyoe. Hana geuteupeue nyan arak geujieb laju, hana dosa, berarti gét, gét beubangai geutanyoe. Tapi dalam agama geutanyoe membiarkan diri dalam bangai dosa besar. Berarti 60 thon udeb geutanyoe dari phon hana tabeuet sampai maté, udeb geutanyoe dalam dosa besar. Tarkut ta'allum kabirah. Meninggalkan belajar hukumnya dosa besar. Jadi, di segi geuh nyan geubeuramal dalam keadaan jahé, memang pre hana geujok tindakan. Di bahaya bunoe, dosa besar. Ka seb ngon nyan mantong. Jadi, bék takira mudah meunyoe geutanyoe jahé le pre huköm. Bék nyan nyang tacok. Memang agama geutanyoe lagée nyan, karena geubri huköm kepada ureuëng yang mengerti hukum dan ada unsur kesengajaan. Meunyoe jahil, nyan lagée nyoe, hana keunong had dan hana berlaku huköm hareuem di ateueh geuh nyan karena dasar geuh nyan jahil huköm, tapi membiarkan diri dalam keadaan jahil dosa besar. Li udhrihi, pakon hana geuhad karena udhur. Tong udhur jahil. Dan jikalau hampir masa masuk Islamnya seseorang, maka berkata ia seseorang, "Ulôn jahil akan hareuemnya arak." Niscaya tidak dihadkan akannya seseorang karena jahilnya seseorang. Mualaf. Mualaf ban geutamong Islam ka geujieb arak. Oh geuneuk cok tindakan, geuneuk had, geupeugah, "Ilôn hana lôn teupeue lom arak nyan hareuem, karena ban lôn tamong Islam." Nyan ka kheueh hana geuhad karena dasar jahil huköm. Ataupun berkata ia seseorang yang baru masuk Islam, sesudah teupeue-Nya seseorang dengan hareuemnya arak. Huköm jieb arak ka geuteupeue hareuem, geupeugah jahiltul hadda, jahilun akan had. Teuntang hareuem arak ka lôn teupeue, teutapi hana lom lôn teupeue meunyoe tajieb geuhad, nyan hudda, teutap dihadkan. Li'anna haqqahu ayyamtani'a, pakon geuhad, seudangkan gobnyan gohlom geuteupeue meunyoe tajieb arak keunong had, karena haknya seseorang nyang ka geuteupeue nyan hareuem meuneugah diri. Seuharus jih gobnyan walaupun mualaf, ka geuteupeue arak nyan hareuem, bék geujieb. Geujieb cit deungon alasan gobnyan hana geuteupeue droe geuh keunong hat, teutab geuhat. Lalu jameun mungken beulajar. Sidroe mualaf geubiarkan dalam kondisi jahil sehingga hana berlaku hukum, sigohlom berlalu jameun mungken beulajar. Nyang keunan koh keunoe keudeh, udeb geutanyoe kon untuk beuet mantong, éh, mita rezeki, seumayang dan sebagainya. Na jameun untuk mungken geubeulajar, hana geubeulajar nyan hana lé geuuzurkan. Karena jahé na dua bék tuwoe-tuwoe, jahé ma'zur, jahé hana ma'zur. Nyang geubebaskan hukum jahé ma'zur. Nyang lagée nyoe. Ureuëng ban tamong Islam gohlom lalu jameun mungken geubeulajar, ka hana geuteupeue hukum geupeubuet, nyan hana peue-peue. Wa yuhaddu bidardiyyi khamrin, wa huwa ma yabqa fi asfali ina'ihi sakhinan. Dan dihadkan seseorang dengan keudè arak. Keudè. Nyoe keudè. Lagée kupi. Kupi watée karab habéh tajieb, kana tinggai yum, ya, meudhôi. Nyan keudè kan? Keudè. Meunyoe bahasa Indonesia peue? Sisa. Sisa ju meunadang na laén kan? Jadi arak lam glah nyang le ka habéh tinggai dhôi bak punggong glah. Jieb. Keunong hat cit, karena nyan arak cit, bahkan lagée kupi nyang tinggai bacut nyan nyang paleng mangat. Ilôn paleng beungéh ureuëng jieu kupi kanét jak pinah, hana phom nyan karena kon ahli kupi. Meunyoe ahli kupi nyang ka tajieb bunoe hana mangat, nyang mangat bak bék ôk teuk seuneulheueh nyan. Nyoe meunan kan? Nyan keu ahli kupi mandum kan? Kecuali dhôi tok-tok, nyan hana tajieb lé, kecuali banggi habéh, nyan banggi habéh, dhôi-dhôi tok. Nyoe bék meualasan nyan keudè, keupeue geujak hat, sama. Bahkan nyan nyang paleng meurasa kadang. Dan dihadkan seseorang dengan sebab meminum keudè daripada arak, dan dianya dardi itu barang yang tersisa di bawah beujananya. Meunyoe beujana bunoe rayeuk nyang dhôi bak punggong nyan, meunyoe beujana bunoe glah, dhôi bak punggong glah. Sakhinan biasanya kental. Nyang tinggai nyan biasanya kental. La bi khubzin ujina daqiquhu biha. Tidak dihadkan seseorang dengan sebab memakan roti yang diaduk tepung roti dengannya arak. Ha, ka guruk bacut. Ka guruk bacut. Meunyoe tanyoe ka keutagih that arak, nyang bék jieb arak asli. Cok teupông, boh arak, peugöt timphan, pajoh timphan. Ka jeuet. Nyoe keuneuk guruk aju-aju, seuleubuk ka jeuet mandum tu. Nyang bék langsung arak. Tacampu arak ngon teupông roti, pajoh roti, kon jieb arak. Ka jeuet. Berarti nyang hanjeuet inan arak murni. Ka meujampu ka jeuet. Dan ma'jun, nyang ma'jun, ma'jun laju bahasa Aceh. Ma'junon, ma'jun. Hiya fihi, dianya arak dalamnya ma'jun. Pakon jeuet roti ma'jun yang dicampuri arak ka jeuet, listihlakihi, karena binasanya arak. Hana lé murni arak. Ka binasa, bak na binasa inoe, ka binasa bahasa Aceh, ka meulawok. Nyang berarti nyang hareuem arak tok. Arak ka meulawok, ka jeuet. Ka jeuet ilée, tapi beulagée nyoe meulawok, meunurot contoh tanyoe, teupông dan resep ma'jun nyang laén. Nyoe huköm najih lé. Nyoe nyang peurihat. Huköm najih lagée tapajoh ék aju. Ha? Tajieb iék, tapajoh ék. Karena iék nyan ubat igoe gét that. Tapi ata beungoh, tabeudôh éh, tueng iék aju ka bom bék jieb. Nyan lôn ka lheueh lôn rasa kana brat that sakét igoe jameun. Peudeh kon bak gusi, bak ujong ô deh. Dan keudeh bak ujong tatong iék keudeh sipat teuk peudeh. Karena kan resep ubena kotoran yang diolah lé kandung keumieh kan, ka meusapat inan. Dan nyang gura di segi kesehatan gét cit peugah. Karena mandum ata nyang gét-gét lam tuboh tanyoe nyan ka iofor keunan. Gét that, kandungan iék gét that. Cuma karena na di satu sisi najis, haram meunyoe tajieb, tapi untuk tadawi boleh. Jadi payah tasogok doktor ahli, beu jitem peugah iék nyan jeuet keu ubat bagi geutanyoe, ya, tajieb laju. Karena tergantung ahlinya. Bèk tatanyong bak tingkat mantri nyang nambong, doktor ahli, peue kandungan dalam iék sehingga meunyoe penyakit lôn nyoe bisa pulih dengan iék. Nyan na ureuëng ahli. Harus disetujui lé awaknyan ilée. Karena berobat dengan najis boleh apabila dipeugah oleh ureuëng nyang ahli bidang nyan hana ubat laén. Nyan na cit iék keu ubat, nyan barô jeuet. Bèk phon keu laju lé. Nyan na laén nyang suci diutamakan. Nyan qauluhu, qauluhu binasa. Qauluhu listihlakiha. Kembali kepada ruti dan majun. Meunyoe lam ruti dan majun hana lé deuh arak dan tidak dikaitkan hukum dengan keduanya ruti dan majun. Nyan tanyoe contoh, ruti dan majun keu contoh. Yang penting arak na tapi hana deuh lé, berlainan ngon arak yang langsung taminum. Berarti lam minuman, jus, lam jus boh pukat, taboh arak bacut. Nyan hana keunong had cit ilée. Nyoe nyan ilée kan? La binoe, la yuhaddu. Tentang minum apakah masih haram atau hukum najis masih, nyan boleh jadi masih. Masih haram, masih najis. Nyang geupeunafi inoe had. Nyoe nyan akhdzan minal illah. Hana kait hukum keu majun dan ruti, geupaham daripada ilat istihlak. Berarti al-hukmu yaduru ma'al illah. Kemenangan kaidah usul, hukum berputar sekitar ilat. Na ilat, na hukum, hana ilat, hana hukum. Ilat inoe binasa. Mana binasa hana nampak lé. Di mana saja makanan, minuman yang bercampur dengan arak, tapi arak tidak nampak, tidak dihadkan. Nyan ilée nyang ék tatanggong jaweueb keu najih, puteuh-puteuh nyoe, hareuem, nyang basa ilée. Ka mudah lom, ya. Tapi mudah, hana keunong had. Kon trok bak suci dan halal nyang gohlom geubicarakan. Tameudoa sama-sama beuna bacut teuk ukeue teuk suci dan halal. Ka pré lom. Di hukum, hukum mandum lagée nyan. Hukum kreueh ilée phon, nyang guru, guru, guru bacut-bacut. Fal ma wa nahwih kal asal kadzalik. Iya, umpama iya, jus, lagée ié unoe, lagée nyan cit, taplé arak lam ié unoe, lam ié minuman geutanyoe, lam jus, hana nampak lé, hana keunong had. Wal muradu bistihlakiha adamu dhuhuri ainiha birru'yah. Maksud dengan binasa arak dalam ruti dan majun bunoe, minuman dan sebagainya, hana nampak in arak dengan takalon ngon mata ulée. Ka meujampu, ka jelas that. Nyan nyang ka teuntée lé tidak dihadkan. Seseorang yang makan makanan yang bercampur dengan arak. Meunan cit minum minuman yang bercampur dengan arak. Oh, na. Oh, lôn trok. Bah tabaca i luwa lé, enteuk bah tabaca i dalam. Karena nyan sulit that huköm. Ureuëng ban tapeugah hana geuhah, berarti ka haleue, ka suci, nyan tajam. Hanjeuet meunan lé. Nyang keucit lôn ulang-ulang bunoe nyang ka teuntée lé had tentang hareuem dan najis, preh ateueh lé. Wa kadza huknah, dan demikian hana geuhah lom pakai arak bak dubur, meresap u dalam. Huknah nyan boh ubat bak dubur. Ubat barangkapeue mantong, ureuëng teusuet leubo kadang. Na ipeugah lé ureuëng nyan tapleue arak bak halkah dubur puléh. Lagée nyan, nyan ureuëng nyan hana keunong had, walaupun arak nyan meresap dalam baten gobnyan. Sa'ud. Sa'ud, rop. Rop hirup saban. Sabu-sabu nyoe irop, kiban ipajoh. Rop cit. Nyoe arak tarop ngon idong. La yuhaddu. Nyang ka teuntée lé nafi had. Deungon boh keu ubat bak dubur. Meunyoe teusuet leubo peue ikeu na? Ambien. Pakai keu ubat ambien. Huknah hana geuhah. Sa'ud, rop. Ai la yuhaddu bihima, artinya tidak dihadkan seseorang dengan keduanya, huknah dan sa'ud. Fil asahhi. Nyoe ka khilaf. Ukeue kadza khilaf. Dua perkara, huknah dan sa'ud. Berarti meunyoe pakai bak ruti, bak majun, hana khilaf tentang hana had. Rop, huknah, khilaf fil asahi. Alasan pendapat asah hana geuhah huknah dan sa'ud, karena had itu untuk hardi. Tujuan had keu ureuëng nyang peubuet bék meuulang. Keu ureuëng laén beujeuet keu peuringatan. Nyan tujuan geucok tindakan. Nyan kon meucéh nyoe mantong barangkapeue tindakan ureuëng poh gob, ureuëng tinggai seumayang kan keunong had mandum. Nyan tujuan jih zajri, menghardi keu ureuëng nyang peubuet bék meuulang lé, keu ureuëng nyang hana lom peubuet bék na cita-cita untuk geupeubuet, karena ka geukalon ureuëng nyang ka peubuet geuhad. Wala hajata fihima ila zajrin, dan tidak ada keperluan pada huknah dan sa'ud kepada hardi. Meunyoe ureuëng pakai keu ubat, geuboh bak dubur ataupun geurop arak, hana perlu tahardi, karena ata nyan ata boleh. Nyang perlu tahardi meunyoe geujieb arak nyang murni. Wasani yuhaddu bihima, dan pendapat mukabil asah dihadkan seseorang dengan keduanya, huknah dan sa'ud. Ureuëng pakai arak bak dubur, ureuëng rop, pendapat mukabil asah tetap geuhad lit tarab bihima, karena menggelepar dengan keduanya. Hoyong. Ureuëng jieb arak kan hoyong, sempoyongan. Sama ureuëng boh bak punggong ngon rop, sempoyongan cit dari akibat arak bunoe saban ngon ureuëng jieb. Pendapat laén geupeusaban nan. Boh keu jieb, boh geupoh bak punggong, boh geurop, hasilnya sempoyongan. Terjadi hana normal lé geurak gobnyan. Bak taeu keuneuk seumusoh, padahai han troh watée soh, ka meunan ureuëng mabök. Rot nan geukalon lé mukabil asah, tetap geuhad sama-sama seperti minum tentang sempoyongan atau hoyong. Wasalis yuhaddu fi sa'ud dunal huknah. Pendapat mukabil asah yang ketiga, dihadkan seseorang pada hirup, tidak memakai pada dubur. Nyang qauluhu wasani yuhaddu. Sarihun fi annal khilaf fil haddi. Jelas tentang beda pendapat asah dan mukabil pada tentang had khilaf. Adapun bermula hareuem, maka dianya hareuem itu kekal ittifaqan. Hana beda. Jadi, tabôh bak punggong, tarhom, teutap hareuem nyoe ka arak nyang tarhom, arak tabôh bak punggong. Nyang beda pendapat tentang had dengan hana had. Wa huwa kadzalik. Dan dianya sareh khilaf pada had mantong, hareuem teutap lagée sot, nyoe lagée nyan. Wa kadza ma qablah aidan. Meunan cit likot, nyang beuék teuk ruti dan majun bunoe. Had nyang hana keunong. Adapun hareuem teutap bak sot. Illa lidahwi tadawi. Nah, ka guruk lom. Kecuali untuk berobat. Tabôh arak lam majun cepat terjadi pulih apabila tapakai keu ubat. Nyang ka geukecualikan hana lé hareuem, had hana, karena ka meujampu hana zahir. Kedua, karena alasan berobat dibolehkan. Kama ya'ti, nyan na kait. Payah ingat. Illa linahwi tadawin kama ya'ti, na kait. Ukeue untuk berobat harus dipeugah lé ahli bidang nyan hana ubat laén. Nyan baru boleh berobat dengan najis. Karena ka teuingat tapeugah laju, takot ukeue hana jak beuet. Deungoe watée beuet. Wa man ghussa bi luqamatin asaghaha bi khamrin in lam yajid ghairaha wujuban wala hadda. Dan bermula seseorang yang uwa. Bahasa Indonesia apa uwa? Teukeudi rhot u Sulawesi ndeuk kiban peugah. Ya? Seudak. Ha, beutôi. Bék teuseuntak, teuseudak. Teungoh tapajoh makanan ka meutheun, ha, leupah ta'uet. Bi luqamatin, teuseudak dengan satu suapan makanan, dipeululus ia seseorang akannya makanan nyang ka teuseudak dengan arak. Jika tidak memperdapat ia seseorang selainnya arak akan sebagai pelulus yang wajib. Teungoh tapajoh makanan ka meutheun bak takue nyang na cit arak, ie laén hana. Meu-ie calok, nyoe ie calok. Karena calok na gampông bak kamoe deh. Ie calok nyang na. Nyan pih hana, karena meunyoe na nyan hanjeuet. Alasan nyoe ie rhah jaroe untuk peuglah. Jeuet. Nyoe hana, sapeue tan ie, kuah-kuah hana, meunyoe na kuah sop, ngon kuah sop jeuet sie kan? Hana cit. Nyang na cit arak. Wajéb jieb arak nak glah ueh, karena biasa ueh maté teuh. Hanjeuet taré nafah lé. Jadi berobat untuk ueh dengan arak ka boleh. Tapi kait bék na nyang laén. Wala hadda, di samping wajéb jieb arak, hana keunong had. Yo keempat ka trok masalah berobat. Dan bermula pendapat muktamad itu hareuem arak untuk berobat dan haus. Jika tidak memperdapat ia seseorang akan selainnya arak. Meunyoe untuk meuubat dan grah, dak hana laén hanjeuet arak. Karena hana that bahaya grah, hana that bahaya sakét. Nyang bahaya that uwoe bunoe. Uwoe bahaya. Maka meunyoe hana laén jeuet arak. Tapi untuk meuubat, walaupun hana laén dan untuk puléh grah hana laén, teutap hareuem arak. Karena umum nahi, watée geutham dalam hadis hana geukait deungon grah dan ubat. Dan sani bolehnya arak. Bagi demikian berobat dan haus. Ka guru na. Wasalis jawazuha litadawi dunal atas. Pendapat keulhée jeuet arak untuk berobat, tidak boleh haus. Pendapat yang keempat sebaliknya, boleh haus, tidak boleh berobat. Dan bermula harus pada berobat itu dikhususkan dengan yang sedikit yang tidak biasa mabuk. Ha, ka kait lom, tadong bak pendapat mukabil muktamad, jeuet meuubat deungon arak, tapi bék le. Meunyoe le, ka trok batas nyang biasa jih ureuëng mabuk, han jeuet cit. Wa biqauli tabibin muslimin, dan dengan saran seorang dokter yang muslim. Beuna dokter nyang muslim jipeugah, meunurot lôn peunyakét droeneuh arak keu ubat nyang barô jeuet. Lian bék le beunit. Wa yartafi'ul jawaz fil 'athsyi ilal wujub, dan diék harus pada grah kepada wajib, seperti makan bangkai bagi orang yang mudarat. Keunan peundapat bunoe jeuet kareuna grah. Warabi', peundapat keupeuet jeuet jieb arak kareuna grah, han jeuet meuubat. Nyan huköm jeuet nyan diék trok tingkat wajéb. Meunyoe tingkat ureuëng nyan ka mudarat, lagée pajoh bangke. Meunurot peurasaan gobnyan, meunyoe hana jitamong makanan bacut lam pruet, maté. Nyan ka jeuet pajoh bangke. Nyoe meunan cit, meunurot peurasaan gobnyan, meunyoe hana jitamong minuman mubacut dalam pruet gobnyan, bisa maté. Nyan kon lé boleh berobat, boleh minum arak, wajéb minum. Karena memelihara jiwa termasuk wajib, termasuk daruriyah nyang limong, nyang tugas utama geukirém rasul keunoe u donya, hifdzun nafsi. Nyoe ka trok bak tingkat binasa teuh, nyang ka wajéb ka lé boleh. Ya, berarti di tingkat hana trok tingkat binasa, mantong posisi jih boleh. Wa 'alat tahrim, dan dasar di ateueh peundapat mu'tamad bunoe, hareuem arak untuk obat, hareuem arak untuk grah. Kheun peundapat laén yuhaddu, hareuem hana lé, karena ka boleh bunoe. Tapi keunong had. Kon, 'alat tahrim mantong hareuem. Untuk ubat mantong hareuem, untuk puléh grah mantong hareuem. Teukeudi cit geujieb keunong had. Wa qila la, kheun saboh peundapat teuk hana geuhad. 'Alal jawazi, tadong di ateueh peundapat boleh, tidak ada had yang diperdapatkan. Nyoe tadong ateueh hareuem khilaf. Saboh peundapat geuhad, saboh peundapat hana. Meunyoe tadong di ateueh peundapat boleh, nyan hana keunong had. Kemudian, had nyang ka geumeuceukeut dilikot bunoe padum na le jih. Dan bermula had bagi orang merdeka itu 40 dan budak 20 atas seperdua daripada orang merdeka. Jadi teuntang had jieb arak geukalon ureuëng, meunyoe ureuëng merdeka 40 goe, meunyoe ureuëng lamiet 20 goe, karena hukum, perbedaan hukum antara ureuëng merdeka ngon lamiet, lamiet siteungoh daripada ureuëng merdeka. Bisautin, ngon peue geupoh deungon sinuet. Au aidin, atau ngon jaroe, au nu'alin, sandal, au atrafi siyabin, ujong ija. Jadi martabat atau tingkatan geuhat, sinuet, jaroe, silop, ujong ija. Nyan phui, nyang phon, nyang keudua nyang na brat, nyan silop, silop Jepang. Bèk silop Dubai that. Asai silop. Atrafi siyabin ngon ija andô ngon seupôt ngon ujong ija hana that. Jadi na tingkat tinggi, na tingkat rendah. Boleh mandum, ya. Pendapat muktamad, wa qila, kheun pendapat laén, ta'yin sinuet. Nyoe ngon silop ngon ujong ija andô taseupôt, rendah that. Liksaris sahabah alaih. Pendapat ki pakon ta'yin sinuet. Keureuna geusimpan lé sahabat di ateueh sinuet sesudah wafat Nabi. Mungkin di masa udeb Nabi na bermacam cara, bermacam cara geuhat lagèe bunoe. Na ngon silop, na ngon jaroe, na ngon ujong-ujong ija. Teutapi watèe lheueh wafeuet Nabi, para sahabat hana geucok laén, teutap ngon sinuet. Fa innahu utiya bisyaribin, faqala, "Idribuhu bil aidi wan nu'al wa atrafis siyab." Rawahu Syafi'iyyu. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam didatangkan dengan seorang peminum. Maka berkata Nabi, "Pukul olehmu akannya dengan tangan dan sandal dan ujung kain." Meriwayat akannya oleh Syafi'i. Nyan hadis keterangan jeuet peuet macam bunoe alat ngon sinuet masa droe geuh Nabi. Dan dalam kitab Sahih Bukhari saban cit. Wa fihi, dan dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim, bahwa sungguhnya Nabi alaihi salatu wasalam, na Nabi geupoh deungon jarid. Watèe geukheun jarid, cabeueng kayèe nyang le ranting. Le ranting jih. Lagèe bak jruen na. Bak jruen na, bak jruen mantong inoe. Nyang ban timoh watèe le ranting. Ranting nyan geukira satu kali pukul sikrek ranting. Meunyoe tateumeung bak kayèe nyang na 40 krek ranting jih, sigoe poh ka sép laju. Wan nu'al, sandal. Dan geutakdir oleh Nabi demikian pukul bagi orang minum arak dengan 40 pada zaman Abi Bakar radhiyallahu anhu. Watèe Khalifah Abu Bakar, 40 geupeugah poh ureueng mabök. Dengan bahwa ditanyai oleh Siman yang hadir Yaman akan Abu Bakar, maka geupukul 40 pada masa hidupnya. Masa Nabi hana geupeugah padum goe, masa Abu Bakar geupeugah 40, maka masa nyan watèe na ureueng mabök geupoh 40 goe. Kemudian masa Umar 40 cit, hingga beriringan manusia pada minum. Le that ureueng jieb arak. Kon kureueng rupanya. Watèe masa Khalifah Umar, ka ramé that ureueng minum minuman nyang memabukkan. Fastasyara, geupeugöt musyawarah. Maka geujilid lé Umar ureueng minum 80. Jadi, nyang na 40 masa Nabi, masa Abu Bakar. Masa Umar, karena ureueng jieb arak masa nyan ka meutamah, geumupakat tamah dari 40 jadi 80. Kheun Ali radhiyallahu an, karena seseorang apabila minum mabuk ia, dan apabila mabuk geupeugah peue-peue nyang galak, hana teuratur lé peurkataan geuhnyan. Dan apabila telah hana teuratur lé peurkataan geuhnyan, menuduh seseorang yang lain. Nyan alasan pakon masa Saidina Umar 80, sedangkan 80 nyan kon had ureuëng mabök, had ureuëng mabök 40, pakon geupeuék 80? Menurut penjelasan daripada Ali, Ali nyang bi alasan, sidroe ureuëng mabök tutoe gobnyan hana normal. Dan di saat tutoe hana normal, kadang-kadang geutudoh gob berbuat zina. Ya, jadi meloncatlah had minum arak kepada had tudoh. Had tudoh 80. Dan jikalau berijtihad oleh seorang pemimpin negeri sampainya had 80, boleh pendapat puasa. Nyan cerita uroe jih pernah masa Saidina Umar geupeuék had ureuëng jieb arak. Jinoe apabila Jokowi dengan si Yakut nyan geumusyawarah, ureuëng inoe brat that jieb arak, tacok ata Saidina Umar keubah 80 tapoh. Jeuet. Menurut jalur nyang kana bak masa Saidina Umar. Fil asahi, pada pendapat yang muktamad, seperti barang yang telah memperbuat oleh Umar radhiyallahu anhu. Dan sani, pemerintah jinoe geuikot Saidina Umar, al-man'u, tidak boleh. Karena Ali radhiyallahu an mentarjih ia daripada raja'a, mencabut ia daripada demikian. Saidina Ali nyang bi alasan keu buet Saidina Umar bunoe karena ureuëng mabök biasa jitudoh gob, nyang geucabut pendapat gobnyan hana lé geupakée. Fakana yajlidu fi khilafatihi arba'in, maka adalah Ali menjilid ureuëng jieb minuman yang memabukkan pada masa khilafahnya Ali 40. Di keterangan Ali geurujuk watée gobnyan jeuet keu khalifah hana lé 80. Cuma di masa Saidina Umar mantong geucari alasan lé gobnyan untuk sah 80. Tapi keudroe geuh hana geupeubuet. Dan tambahan di atas 40 itu takzir dan kheun ki had birra'i. Nyan siat nyoe keunan pendapat dilikot jeuet tamah di ateueh 40. Posisi tambahan nyan mantong geukira had ataupun takzir, khilaf. Pendapat yang muktamad, takzir. Kon had. Dari 40 jeuet keu 80, berarti tamah 40, nyan takzir kon had. Wa qila haddun birra'i, dan kheun pendapat laén nyan had cit dengan hasil ijtihad daripada pemimpin. Wa yuhaddu bi iqrarihi, dan dihadkan seseorang dengan pengakuannya, dijak mengaku bak kadhi ka ijép arak. Nyan ka jeuet keu alasan untuk geuhad. Au syahadati rajulaini, atau kesaksian dua orang laki-laki. Na ureuëng ék saksi dua droe ureuëng agam bahwa sidroe ureuëng ka ijép arak, jeuet geuhad. La birihi khamrin, tidak boleh dihad dengan bau arak. Mubée arak bak babah, hanjeuet. Wa sakrin, mabuk, wa qai'in, dan muntah. Nyang jeuet dua boh, pengakuan droe jih, adakala kesaksian dua droe ureuëng agam. Mubée babah ngon arak, mabuk, muntah, hanjeuet had. Karena kemungkinan keadaan seseorang itu tersalah atau mukrah. Pakon bée arak, mabuk, muntah, hanjeuet geuhad, karena mungkin watée jeuet tersalah, hana jiteupeue nyan arak ka ijép. Adakala na keunong paksaan. Dan meumada pada pengakuan dan kesaksian kata-kata syariba khamran. Untuk mengaku sidroe ureuëng ka ijép arak, syariba khamran ikheun mantong. Ka jeuet, hana payah panyang that. Meunan cit ureuëng ék saksi, ék saksi keu ureuëng jieb arak, syariba khamran ikheun mantong. Ka jeuet. Kheun ki disyaratkan, wa huwa alimun bihi muhtarun. Pendapat laén han sép nan, payah tamah lom. Orang yang minum itu mengerti dengannya arak, jiteupeue nyan arak ijép cit, ataupun muhtar, jih jijép arak pilihan sendiri, kemauan sendiri, tidak ada paksaan. Lihtimali ayyakuna jahilan. Bahkan bak pendapat nyoe payah kait alimun muhtarun, karena kemungkinan bahwa ada seseorang yang minum itu jahil dengannya arak. Hana geuteupeue hukum. Adakala mukrah, dipaksa orang di atasnya minum. Dan ditolakkan pendapat qil bi annal asla adamul jahli wal ikrah, dengan bahwa kebiasaan tidak ada jahil dan tidak ada paksaan. Wala yuhaddu hala sakrihi, dan tidak dihadkan seseorang di saat mabuknya. Meunyoe teungoh mabuk, bék tahad. Bal yuakhkhar ila an yafiqa liyartadi'a, tetapi ditakhirkan had sehingga bahwa sembuh ia, siuman lah kena. Meunyoe sembuh penyakit, mabuk kon penyakit kan? Siuman. Nah, beutôi ya? Liyartadi'a, keupeue geutakhir had watée ka puléh mabuk, supaya menerima hardi. Karena meunyoe teungoh mabuk, tapoh nyan hana terasa gak nyan. Watée ka puléh, baru terasa tujuan bunoe geuyue poh nak terhindar daripada kebiasaan. Dan bermula sinut untuk geucok had pada ureuëng jieb arak dan zina dan tudoh itu di antara sinut dan tungkat. Yang kembali kepada uruf. Meunyoe sinut na, iyum. Nyan na sa, dua, lhée, peuet. Taméh nyoe lhée, peuet, peuet tingkatan. Meunyoe di ateueh sang ka jeuet keu tungkat. Nyang phon. Nyang keudua adék tungkat, bék cit. Nyang keulhée keupeuet jeuet. Adék tungkat nyang rayeuk bacut. Tapi hana pih ureuëng bak manyét tungkat. Jadi, han jeuet tacok keuputusan di tanyoe. Tapi nyang keuneuk peugah inoe, bék tungkat. Bék tungkat antara sinut dan tungkat. Bék tungkat, rayeuk, bék sinut, ubeut that. Berarti kayée nyang tagunakan untuk poh ureuëng jieb arak dan zina dan tudoh gob antara tungkat dan sinut. Nomor dua dia. Nomor dua dari yub, di yub sinut. Nomor dua nya antara, nomor ateueh tungkat. Wa ratabin wa yabisin. Leubot. Tukok leubot. Bék tho, bék udeb. Meunyoe mantong udeb awé nyan geuhon. Meunyoe ka tho phui di antara udeb dan tho. Leubot. Golom göt tho leubot. Lil ittiba, ikut perbuatan Nabi. Wa yufarriquhu as-saut min haitsul adad alal a'dha'i. Dan dipisah seubat. Meunyoe sinut seubat, eh? Seubatan. Oh, ka, ka. 40 goe atau 80, bék satu tempat. Tapisah-pisah tempat sinut. Dan dipisahkan sinut dari segi bilangan ateueh beberapa anggota dan tidak boleh dihimpunkan pada satu anggota. Miseu lagée bunoe 40. Tapoh bak sapai droeneuh 10, sapai nyoe 10, boh pha 10, wéh nyan ka na 40. Nyang meunan. Jadi, bék bak sot sabe. Awak nyoe cuba mbuk hana takalon, peue bak sot sabe. Maka hai theung keudang, hana trok keunoe ibeut, eh. Peh tapeubeuet nyan. Peue keu roh? Tukang sopoh, eh? Al-Kucu. Illal maqatil, kecuali nyang bék keunong seupôt bak teumpat nyang biasa mati. Biasa mati sidroe ureuëng inan tapoh. Contoh lagée saghratin nahri, batang leher, cakue, faraj, kemaluan, dan umpama keduanya nyan bék roh, dan muka nyan bék roh. Qila war ra'si, keu pendapat laén geutamah lom bék roh ulée, karena mulianya ulée lagée muka. Anggota mulia. Wal asahu la, pendapat muktamad hana geukeucuali ulée. Saban cit ngon boh sapai. Wal farqu annahu mu'ta ghaliban. Dan beda jih muka ngon ulée, pakon muka keucuali, Ulée hana geukeucuali bak peundapat nyoe karena bahwa sungguhnya ulée tertutup pada kebiasaan. Ulée pakai tutup. Fala yukhafu tasywihuhu bidarbi, maka tidak ditakutkan akan hana gét nampak dengan sebab pukul. Watée tapoh bak ulée kan leumbam, muparot, bah meunan keudeh karena ulée tutup. Agama kan geuyue tutup ulée, bék geupeuhah. Maka tidak ditakutkan buruk rupa ulée dengan sebab pukul ka leumbam-leumbam. Dengan bersalahan muka, meunyoe muka tapoh, efek jih leumbam, leumbam tinggai parot kadang-kadang. Wala tasdiduhu, dan jangan diikat. Ureuëng watée tapoh nyan bék taikat, tapeudeueng. Na iplueng, eh? Na iplueng dalét lom ni. Bal tutraku yadah, tapi ditinggalkan, dibiarkan dua tangannya terlepas. Bék pakai apa, pancuri nyan peue? Borgol. Bék pakai borgol. Hatta yattaqi bihima, sehingga dia mau melihara diri dengan keduanya. Nyan jeuet nyan, jeuet silet. Watée geupoh sam tapi jeuet. Yang penting ka keunong. Ka keunong nyan kira, bék hana kira. Jadi karena ka, oh, ka maté. Geukira nyan geubi kebebasan kepada ureuëng nyang geupoh. Wala tujarradu siyabuhu, dan jangan ditelanjangkan. Telanjangin kan awai nyoe, bék tapeulhon. Bah meunan pakaian. Bal yutraku alaihil qamis, bahkan ditinggalkan atasnya satu kamis atau dua kamis. Nyan jeuet, jeuet trok bajée le lapéh, tapi bék bajée teubai. Bajée két nyang teubai that, bajée mugée eungkôt nyan bék. Kamis, bajée lipéh, jeuet dua lapéh. Tidak jubah masyuah nyang kan tidak dibiarkan, bajée két nyang na masoe dalam, na gapeuh, atau farwah, bajée két nyang teubai. Wa yuwali darba alaihi, dan diiring-iringkan pukulan di atasnya seseorang. Poh tetap berlanjut meiring-iring. Bihaitsu yahsulu zajrun wa tangkilun, dengan sekira-kira hasillah hardik dan tangkil, peringatan. Fala yajuzu ayyudraba fi kulli yaumin sautan au sautaini, maka oleh karena geuyue iring, tidak boleh dipukulkan tiap hari satu kali atau dua kali. Am habéh. Barangkasoe idin nyan, tiga mantong teupot atau dua ke. Wallahu a'lam.